Me zo Caroline Andrieux, renerez ar greizenn dudi e brezhoneg amañ 'ba Karaez. Desket 'm eus ar yezh gant Roudour 'ba Karaez, tri bloaz zo da'm soñj. Tud tro-dro din a gomze brezhoneg gant o bugale ha diaes 'oa din kompren, just ne oa ket posupl din kompren. E c'hoant 'moa kompren just a-walc'h petra 'oa lâret ganto. Bugale 'noa c'hoant ivez komz brezhoneg gant o gerent e oan un tammig ah me me ivez c'hoant 'm eus kompren. Hag bah tout an dud-mañ o deus displeget din ivez tout istor ar yezh ha int o deus graet bruderezh evit ar brezhoneg. Ha setu perak 'moa c'hoant deskiñ ar yezh evidon ha marteze evit ma labour peogwir e oan animatourez hag labouret 'm eus e Krezenn-Dudi e galleg hag un nebeud bugale bah 'noe enfin kalz a vugale 'oa 'barzh ar skolioù divyezhek e 'm eus soñjet bah just ar yezh zo just 'barzh ar skol e marteze ket 'barzh ar Krezenn-Dudi ha setu perak 'moa c'hoant deskiñ ar brezhoneg. Komprenet 'm eus evit derc'hel soñj deus ar yezh, evit lakaat mat ar yezh 'barzh ma fenn e oa ret din labour diouzhtu gant ar yezh. Setu 'm eus klasket labour diouzhtu gant ar yezh goude ar stummadur. E oan skoazellerez-vamm 'barzh ar skol divyezhek. Met mankout a rae din ar buheziñ ivez. Neuze klevet 'm eus un tammig trouz war ar greizenn-dudi marteze a zigoro a-benn nebeut. Ha setu abaoe ur bloaz hanter e labouran 'ba Karaez setu. Hag laouen on de gomz ar yezh gant ar vugale, de gemer perzh gant ar stourm ivez evit derc'hel ar yezh ha de lakaat ar vugale komz brezhoneg er-maez eus ar skol war an amzer dudi. Se laouen on. Ha d'un doare perso ivez, ba kemer a ran perzh gant kevredigezhioù, da skouer ar Redadeg, me zo e-karg deus ul lodenn. James a-raok 'm eus soñjet ober se ivez, pe bout e-karg deus se, met gant ar yezh eo plijus ivez bout a-youl vat evit aozañ traoùigoù. Gant ar stummadur 'm eus graet anaoudegezh war gant tud a gomz brezhoneg. Mignoned din int bremañ Ha posubl int komz just a-walc'h bah, gant tud bah, war ar marc'had pe traoùigoù-se e brezhoneg e se zo plijus ivez. Ar mod d'ober, ar mod da zeskiñ ar yezh, da skouer un ti-Pierre, da lakaat bah, tout ar stajidi dre soubidigezh gant un dra evit kompren diouzhtu ar yezh hep tremen gant ar galleg. Ar fait de zizoleiñ destennoù, de tresañ ivez, de drezañ gant tout se, ober sketchoù gant se. Se 'm eus plijet kalz evit evit enfin n'eo ket deskiñ just a-dreñv an daol ha tout. Se zo o fival, oc'h ober traoù, sketchoù, tresañ e da'm soñj eo ar mat d'ober evit deskiñ ivez ar yezh mat. Hag ar stummerien oa mat-kenañ ivez evit sikour se, evit lakaat ac'hanon, bon bah mat eo quoi, ni zo o deskiñ ivez ar yezh ha mont a raio tamm-ha-tamm, met ret eo labour memestra.